Amazizi akwaJama ngoDlamini, oZizi, oJamakasijadu, oMabeje, oBhanise, oGqibinoboya, oBhengu, oNonyathi, oNomane, oFakathi, oMtikitiki, ondabazithethwa insuku ngensuku. Amazizi akwaNkosi eSwatini, Nkosi, Dlamini, wena wekunene, wena weluhlanga lokwangwane, wena lomuhle kakhulu. Sidlubuladlwedlwe sakalobamba, sithi sibapha sibe sibadlubulisa. Wena lowabophela lokuhle emfutini wathi mfatu botala. Sidwaba siluthuli. Wena lowagudla lubombo ngokuhlehletela, Mlangeni, ligwalagwala. Amazizi akwaNdlovu, oDlamini, oZizi, oNdlovu, oZitha, oMlambo, oMangxama, oVezi, oMabandla, oMakhaluza, oMkhonjwa, oNcokathi, oMagwebegijima, izize limnyama neenkomo zalo. Amazizi akwaLanga, oDlamini, oZizi, oLanga, oNkanyamba, oZitha, oPhangelilanga, oNgubonde, oMpange, oMlumbi, oMdlakude, oMthabane. Amazizi akwaNdlangisa, oNdlangisa, oThole, oQaqane, uCweleka, uMzishe, uMbuzini, uMpundeshe, uDumakamthombeni, uNtumbeza, uMfingo, uLwandle, Mlamba owela owela zinkonjane zodwa zona zimaphikomade. Amazizi akwaMiya, ngoSibewu, Zizijekula, izala kulandelwa, oGcwanini, amanxoba. Amazizi akaLamyeni, Cubungulashe, Ngqibinoboya, Mtatela, Ntondwa, Ndunakazi, Ndosi, Lunika, Gumbi lamagwala.